Apané tadi? Aku dadi léak. Kekaja manukaya, manukaya lek. Kecaluk aku dadi léak. Ampun, eh. Ampun, sombong, Raditya. Ketuk cemplung, léaké mai. Jani mai. Amat I Pétruk. Udah, Betara Sabi ini penasaran. Oh, lu ngasih. Cai. Cai, belum cicing, Bang. Satu menang. Amén, jani, dong, dong, dong. Betul. Yang petang cai ini. Secara macam. Enggak. Mara pergi no bocah. Ale angki beliak, angki kan ada liak. Itu nyanyi main liak, cang milu bangku. Udah, cai. Ada liak main, jam belum bener. Jani liak, main. Boleh main. Udah, main sagan, sagan. Udah, udah takut, siapa mau? Main sagan liak, eh? Ya, ini apa mau? Aduh, bani nantang liak itu, cuma mau beler. Apa? Aduh, bani nantang liak itu, jani. Bani. Jani orang ci main. Nah, kalau jani orang ci main? Enggak. Nguni ramé penonton. Ini liak main. Sing liak pengeng, Ibu. Bukan bani ramé nih. Oh, iya, nyap Surgigal? Bos, cuma nih, ada yang cang undang liak di Surgigal, eh. Mencek ada cang ciwanen mesti ngemus baju, nah. Ah, biasa. Enggak. Penampilan panjak serem. Eh, undang liak. Wah, main liak. Di ramé cang bani. Nén Surgigal ampura. Jembe-jembe kade bahasa ambu, pantah deh. Nah, oh, ibu. Sing gitu, Bro. Cang ada bener, cang sing jadi cai, terus gitu nah. Enggak. Jangan nantang marah kengkeng. Sing nantang cai ini pelih. Pelih kengkeng. Awak tumben main ada penabuh ganteng-ganteng, megamel dua. Kerja sama awak pergi deh legal. Oh, tumben, damai. Ini nanti, oh. Pétruk sih ada yang tahu. Ada, ada. Ngigal. Ngigal, cang. Awak tumben main. Ah, tumben. Ngemet. Ada penabuh, kerja harus ngigal. Ngigal. Tiga doang, nah. Nggih. Ah, kan di orang tumben cang main. Tur pemedek. Bercaki panjang hidup. Nah. Hah? Nyén tumben. Cang tumben, cai tumben. Pengkaruan. Oh, cing. Do cang orang tumben, nah. Oh, cing. Uling kumin betulu. Hah? Batas kelodeng ngancanang, ngancanang pejang kados saking mancoang no. Tak pasir manuk kayo, manuk kayo. Kayang bekat kau kenron keken subut kain. Jelek encang. Oh, melali ya, teman-teman. Melali. Melali. Men? Mereka kuwi Bangli melali kamu. Kemudian kamu ada bisa apa di daerah Gianyar? Nah, si uling Bangli pada gereja. Masyarakat. Hah? Dodolan to. Hah? Pencinta drama gong. Kalau cincin cecak lek. Li. Oh, pantas apa di daerah uling kelor, kadang ujung kaja Gianyar, Bapak. Jauh. Jek drama gong. Jek drama gong. Oh, apa bener? Itu masyarakat pidan, oh, pencinta drama gong. Yang lagunya. Wis. Main-main, jangan takon tinggi. Enggak nih. Kalender ya bulan, aku do misi tanggal. Oh, biasa 30, 31. Oh, montoan kan? 30, 31. 31. Robah. Robah enggak? 35, 40 jamin. Maksudnya kan? Cang abulan ping 1, ping 40 nika. Pidan to. Lais. Gitu, lais. Mana? Wah. Do main-main. Sing kan ulah jumah berarti. Cekek ora. Cak cek madam jumah. Kemai cang menghibur masyarakat. Hah? Ada ini mak nyak ada. Orang nancangi jumah ada nyang. Bulan bas lais. Oh, berarti drama gong pidan lais. Baik terlaris. Sing ada ngalang. Cak ngalang. Oh, pidan. Cak yang harga apa mati? Pidan. Drama gong. Pidan. Oh. Menjadi sing ada ngupah. Sing ada ngupah drama tuh. Ya, kenapa? Sing karena si uluk-uluk drama gong, uluk-uluk, makanya sing ada ngupah drama gong. Itu jawabannya. Drama gong uluk-uluk. Makanya sing ada ngupah drama gong. Nggih. Pura penataran nih. Hah? Adi dumen jani. Udah ngomong. Maksudnya nggih? Drama nguluk-nguluk. Men? Apa nguluk-nguluk? Mula sekan drama gong nguluk-nguluk. Cing pemain drama. Cak, drama. Ah, Abdul lantas patih besuk. Hah? Oh. Nggih. Ondén. Iya. Ini gerubuk. Oh? Gerubuk ini gerubuk. Apa mau kado orang ci uluk-uluk karena ini bicara jamu bu ciri bu jelék. Jelék ciri ini. Apa mau kado? Mik ciri bu macet-macetan. Apa mau kado? Yén sing uluk abdak itu luar biasa. Udah wajib. Tapi mau jelék, iya sih mau jelék. Oh. Yo. Mau ngerti? Hah? Iya. Oh, tadi ya. Tadi itu, hah? Oh, pekat. Bang benar, benar. Ya. Ya. Ini agak mana? Macet-macetan. Hah? Jani kéné nah. Inggih. Ampura ring pamedek semeton nyama braya jabané Gusti Panembahan Suryandi tiang ring Salseda utawi tiosan. Duaning sapuniki paklibah jagat. Saja. Di Ah, di jagat Medangkemulan becek. Apa kadang ngajak? Sing kena ban buluhan tu. Matur. Hah? Kén semeton. Hah? Ané nuénang. Kelayu sekaran. Kelayu sekaran. Tiosan ring krama banjar pinaka prajurit. Menawi to wénten krama banjar sampun mapiuning ring krama adat. Wénten semeton sané duwé ring sekaran. Durus margiang upakarya indik watangan. Nah, apa ya patutnya aswadan? Apa ya patutnya? Dadi banjar. Benar. Apa ada yang mau mati ada. Hah? Saya besik mati kalau cing dong. Dua mati. Terus, mengan ajak cang moto, sore di moto bu mati. Mati. Apa kadang ada? Iya nah, yang di medis magenep nah. Macam di medis magenep nah. Magenep nah. Orang covid. Covid. Pemecah pembuluh darah. Biasa. Berarti maaf jagat itu. Kedo am jagat di medis. Medis. Iya, nah, gue di kepercayaan, koden karuan. Saja, mapan nak mati ni, jadi nak yang di cabang orang nak sing masuk akal. Sing mana tuh? Belekeran mati itu udah banyak. Nih, pengajar. Masa nak sidang-sidang itu mati? Kita nunas ring krama menawi ada dedauhan, taler semeton nyauran titiang, indik upakara pamargin. Ini wacangané margiang sampun. Duaning nénten dados pacang kiring acaré. Hah? Oh, medadan. Sing, sing, sing main. Ada yang medadan, sing. Medadan, medadan. Sing ja medadan. Oh, sing. Berarti ada tangan silang ke bersih sing main. Margiang ring jaba kadi patut. Wénten menawi to semeton titiang pamargi pacang undangan, margiang. Nah. Ngundang, liaké makejang. Patut cara tiang mara. Di raminé bani di sungai ampura. Oh, tuh, lé, tuh undangan seken tuh. Tuh, itu di jaba, tuh, undangan seken. Undangan seken. Kadua mati. Ampun. Lén medadan dulu jalan. Padahal mesti undang-undang ya. Oh, lewat WA undang. Ah, sing ada WA. Men? Undangan itu untuk WA. Ah. Sing orang WA. Men? Cang sing nawang WA. Baca hubungan itu sing WA. Lu ngacang ke WC aku undang. WA itu nak di HP, ada message, apa, ada pesan singkat, WA mau ke WC. Oh, gitu. Lewat HP artinya tuh. Jadi gini. Oke. Cak, rangkaian. Anak muda. Satu. Kéngkén. Paklibah bumi ini. Nengeng macan kini. Aja tuh. Nyén makada. Nyén makada sing tawang. Tawang, cing. Masih tawang, kan? Sing tawang. Ada bisa Medangkemulan uli pidan nyén sing nawang. Sing ada. Gemah ripah loh jinawi. Ya, kéngkén, ya ora. Wangan apa? Tumbén jani kok kéné. Tuh, cek. Apa ngiring ajakan? Upakara, ini sekala, sekala, coba kemana? Memargi. Itu kuangané. Saja, sing kena bentar. Ah, jadi jagoné adokan. Jago. Apa yang makada né? Oh, kéto majago berarti. Nah. Jadi kéné ngidupné apa ya tepuk. Di cang kalinan cina bu gedénan, cang mara-mara di tukang jaga, ci apa tepuk ulin cang. Masih cang takut. Ini jaga. Jadi apa caranya? Nih, mulia nih. Mulia. Apa kena, apa sing? Nah, majago sekarang tuh. Beresilo. Majago melang, ké majago. Ci pules, cang gadang. Hah? Cang pules, ci magadang tuh. Cang gadang, ci pules. Cang pules kan terus nanti. Sing, cang pules, ci magadang gitu. Oh. Aku ya tepuk. Aku kan artinya. Ruk, Ruk. Kalau seandainya banyak serem gitu sulit. Banyak takut. Hah? Lampu. Do, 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 mati, mati. Do mati. Kadang guling, kadang ya, nyampun mati, Pak. Jadi kéné, kéné, Blok. Ya. Terang-terangan tidak nunas. Tidak mati nengeng dan nepukin apa. Nunas ica ring Ida Betara Sakti ring penataran. Sera sidi, banjar sera sidi. Oh, inggih. Ada Sakti. Nah, inggih Ratu Wayang Kosar Cok Aja. Adi cing kriak. Gila, mau bener, cing, cang. Nunas ica mandreng, cang. Gubernur, wakil gubernur, sekenang. Nunas ica kéné sekala. Sekala. Tapi ané kenyatané, Hah? Mudaning jagat masih tunasan. Oh, di sekala. Benar. Sekalané. Ah, ini ya, apa? Apa lagi? Wali kota ini. Wali kota ini ada. Ini wali kota ini. Ah, Jaya Negara. Jaya Negara. Ini Ratu Betara Sakti, kita menang pada Betara Kala, Ratu, dan murah, jagat, wayang kota, cok, acuh. Inilah ini Jaya Salah Giri Prasta. Tamba Sanjaya, ledang makin pada Betara Suwita. Giri Prasta sama-sama medal ledang makin pada Nasi Bukti Mangga Sri Islam dari panjang pada Kurnia dan Medak Bulan. Sapa sira sana makada? Tidak nunas makin tidak kepada ledang. Wah! Bupati Gianyar kejap. Maha Yasa. Kan matimpal wong aja tuh masa tuh sabar. Adene. Nggih. Yen edeng Maya, Maya Sro, bisa ama kan liake. Bener, untung pati ama liak. Nggih, tawang. Oh. Liak balik. Hah? Bukan ngalih. Ke peken Gianyar kanan lu. Hah? Sing bani? Itu sing bani. Oh, sebenarnya apa tujuannya mara penontonnya mesti-mesti agan tuh? Apa tuh? Apa sih itu? Sing ada apa? Karena itu upakara ini. Upakara itu. Upakara itu sing main kena acara. Berarti ini tuh. Hah? Ini kan gini Thomas Nawati. Hah? Raga ini begebagan ini itu Banjara gitu artinya. Oh gitu. Oh, liake berarti. Berarti bangkéné to kéngkén to? Sing mungkin namanya aja liu. Bangké, bangké kéngkén to? Tuh. Oh. Bangké serem tuh, serem orang. Bener serem itu bangkéné kéngkén. Bangkéné mati ya tuh. Bangké mata. Ah, bangké mata. Bangké mati. Masa tuh serem orang tuh pasti bangké mata sih udah jauh. Cang sing percaya. Kéngkén. Bangké mata orang sih. Merusakan bangké mata. Yang cuma jangan dibangli, bangké lebeng rebut to, Wak. Bangké apa rebut to? Bé boleh. Sing bangké to. Lemah-lemah, sing lén mati, sing mau sing bangké. Orang, oke. Mati. Menang. Jago, dia jago, man. Oh, jago. Oh. Nah. Ketarang langsung itu. Hah? Ketarang langsung. Ada itu? Mekelusan ngulung ci dulu. Oh, nah. Ngulung seru-seru kan. Iya, apa namanya, ci dulu kan, orang. Dan ini, dan tadi seru-seru kelemah dan dulu-dulu Bang Lina. Ketarang. Luk, luk, itu, itu mau. Melo, lo. Mana ada umur, Ci? Nyén apa jadi ini? Ada yang. Oh, gitu. Ini kuluk apa? Nyén bisa, ya, ya, ya. Nih, melok ama. Ah. Dia, dia jangan mau. Oh. Jangan belum hidup. Main, main ya, nih. Hah? Main, bok, bok. Apa main, main? Oh, cara cai nawang, kan? Bener. Saru-saru, bro. Dalam, ya. Wayan. Wayan apa dulu? Gua langsung kenal sih, tawang adané Wayan. Dong kedong sih malu. Yan, Yan, apa luh? Apa dadong, apa mémé? Gua gedé. Yan, Yan, salting. Ada tepuk cai ngong. Hah? Ada tepuk cai ngong. Apa mari tepuk cai bengong? Sing ngerti. Jangan sekenang Yan ngomong. Ngong guling tuni dini. Biar lu tuni ngelesek, liap-liap. Jangan aja bobo nih, kayaknya. Kéné pasti tampil ngomong. Mémé, Wayan, apa lu? Menyonyok. Apa? Menyonyok. Menyonyok. Cang, menyonyok aja lu. Lu apa jegég? Bungut sih lu apa jegég? Hah? Jegég apa bagus? Oh, jegég, jegég. Jegég bagus. Bencong ya. Tadi bencong. Men jegég bagus. Oh, saja. Ah, ini ngadani. Wah, pelih pules nih dulu ke bonan, bong nih. Tadi gitu nih. Men terus rekam kan. Ini ngadani. Hah? Sing ladan. Apa? Ngong, adan ngong. Oh. Adan ngong, ngong. Ngong. Celuluk harus gitu. Sing ada ngelah gaé peta lénan kéné ngong. Ai nawang ngong. Sing nawang. Sing nawang ngong. Ngong. Adi mau gopo kéné. Nying orai. Nying orai ngong. Ngong ijo. Di mesti gitu. Cang céwang ajak celuluk kéné ané. Uli ajak baca aja ketumak. Sabar, sabar. Lu satu di tengah, uli tengah putus semua payas gitu-gitu kan besu. Ngong, ngong. Ngong. Cang metakon kén ngong. Nah, Man. Takonang cai kén ngong. Wah, sing bani, cang. Nah, kalau dari gini, iki lagi. Ngong bakal ngusak ngasih bumi dini. Di Medang Kemulan. Dini dijo. Saja to, tuan ni karusak ngasih ngong. Dijo, dijo bumi dijo. Duduk. Medang Kemulan. Lah, nyén adan raja Medang Kemulan ni. Nyén apa ni? Enggak nyén. Nanti ada ya. Nyén adan raja Medang Kemulan ni. Ngong sapi adan raja. Celuluk bangsat. Sing ngomong sapu. Udah tengah siang apa ya segini gini kan besu. Luk, nami luk. Celuluk, namanya cuma. Ayah saya luk, mi luk. Do, do. Do, do belakangnya saur do. Hah? Celuluk kan kita biasanya kan belakangnya celuluk. Jadi depannya kawin cel gitu kawin. Cel. Cak, kalau bisa, tadi kéné cel. Kéné kan. Apa cuma kéné bisa lengan kéné cuma kéné cel. Anak sai né dadi manusa matah sing taén nglarang yadnya. To mapan ngencang usak asik dini. Oh. Sing taén nglarang yadnya. Yadnya ané kabutuh. Saja apa dosa? Wah, cara mas kaos ngomong. Hah? Saja apa dosa? Sing taén ngaturang yadnya. Betul. Itu, Bung. Yadnya apa sing taén ngaturang? Bu terus ngaturang yadnya, nyén sing nawang Medang Kemulan. Ini kan udah nulis buat, mana patut buat udah nulis terus. Dia kena ngomong. Jadi, mari cang sing taén ngaturang yadnya, mapan saya inget, tekén isin kena, ngesak kéné sekala né. Nah, ibu nguruk ada, ngai wuk dini di Medang Kemulan. Nah, to ngong kan wuk mapan nah sering madan ngamargiang yadnya kita manusa matah. Pak, sakit boy. Cang nangdang nah. Ibu mara muka celuluk. Kuluk bengin. Jaran buyang. Apa? B. Mara bisa diceluluk. Apa? Apa bisa? Tengah main ah. Tengah. Yang sing bisa. Orang siwana main. Nah. Tengah bisa. Mulai. Ijo masih. Ijo masih. Antosang, antosang. Apa antosang ijo masih ni? Apa di sini? Ijo masih. Ijo nih. Jangan nyala. Apa? Yén pesap lakar teka ané pantes nglawan kita manusa matah. Huh. Matah orang ibu nih. Né guling cang lepeng dari amah né ibu né. Ngigel. Alih. Ngigel sing mantul. Artiné ibu berangkat. Cahaya di dunia ngajak itu. Ada gaé né. Begitu. Cacak ini. Hah? Cacak. Cacak. Adi, adi. Emang belum sama payas masa kerja apa sih? Cek, satu, satu, cek, cek, satu. Guru Ade. Yuk. Hei, yang sing. Yang sing.